Só lockdown nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Iha biban lulik ida-ne'e, ita hakarak reflete hamutuk leitura tolu husi misa solenidade Assunção do Senhor nian, ou Na'i Jesus Kristu sa'e ba lalehan, iha domingu, dia 24 de maio de 2020, hanesan mós sete domingu tempu Páskua nian. Leitura tolu ne'ebé mak ita rona iha domingu ida ohin, primeira leitura mai husi Atos dos Apóstolos, segunda leitura mai husi karta São Paulo nian ba sarani sira iha Éfeso, no terseira leitura mai husi Evanjellu São Mateus nian. Iha pensamentu ida uluk, ou primeiru pensamentu, ko'alia kona-ba, iha primeira leitura ne'e, ko'alia kona-ba sarani ho Espíritu Santu. Katak Kristu simu batizmu iha ninia moris hanesan Maromak nia Oan iha mundu ida-ne'e, ho bee iha Mota Jordão, no ita sira be tuir nia depois, ita sei simu sarani, la'ós ho bee de'it, maibé ita simu sarani, ita sarani malu ho forsa, ho kbiit Espíritu Santu nian. Entaun Espíritu Santu sai tebes hanesan mahan ba ita sira ne'ebé mak tama iha wee batizmu, simu wee batizmu iha mahan Kreda Katólika nian. Entaun ita agradese ba ita sira ne'ebé mak hanesan ema sarani. Segundu pontu, ka segundu pensamentu, ita hakarak atu haree fila fali katak Kristu sa'e ba lalehan. Katak husu grasa katak nia sa'e ba lalehan, ita ho sarani no simu batizmu Espíritu Santu nian, ita iha kbiit naroman matenek nian. Husu grasa atu ema sarani ne'ebé mak simu wee batizmu iha nafatin sabedoria. Ita matenek intelijénsia umana nian, ita matenek mós intelijénsia divina nian. Matenek ne'ebé mak fó naroman, no naroman ne'ebé mak leno ita-nia dalan atu buka nafatin atu halo di'ak ba malu. Terseiru pontu husi, ka terseiru sentimentu husi São Mateus, Evanjellu São Mateus nian, ko'alia mai ita katak Jesus molok nia sa'e ba lalehan, nia haruka ninia dixípulu sira atu bá haklaken, atu bá sarani nasoins hotu-hotu, ho Aman nia naran, ho Oan nia naran, no ho Espíritu Santu nia naran. Entaun, maun-alin sira, ita husu grasa ida-ne'e, katak ita sai ema universál ho wee batizmu, atu haklaken buat di'ak ba mundu, i atu sai ema kristaun katóliku ne'ebé mak sarani malu, halo di'ak ba malu, akonsella ba malu, ho espiritualidade ida be di'ak nian, espiritualidade ida be lori salvasaun. Katak ita lori nafatin Aman Maromak nia naran, Oan Maromak nia naran, Espíritu Santu Maromak nia naran, hanesan baze fundamentál ita-nia fiar nian. Maun-alin doben sira, iha festa solenidade Na'i Maromak nia Oan-Mane Maksoin sa'e ba lalehan, ha'u dezeja ba imi hotu atu sai pessoas católicas, pessoas católicas batizadas, ne'ebé mak buka nafatin atu batiza moris ne'e, atu batiza malu ho domin Na'i Maromak nian. Dezeja ba imi hotu um bom domingo, seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.